Дийнан де даьккхира оха Мартан чохь, чӀогӀа хаза а, дика, даиман дагахь лаьттар долуш дара и де. Цхьана ширачу замане кхаьчна санна, вайн къоман историн агӀонаш луьстуш санна хетара. ХӀокху чохь около 800 и старинный предмет ю хӀокху чохь тахана, экспонаташ. Кхин а тӀеяхьар йолуш ю. Ас тахана шу дахка, иштта нисделла сан хӀокху чу дуккха хӀуманаш яхьана а ю, цхьа мероприятие. Ас яхьа а яхьийта. Цунах царна гӀуллакх хуьлу. ТӀаккха иштта хӀокху кертахь музей хьажа вогӀуш ву, цхьаьнгара капек хьаэца яц, я оьцур яц. Иштта оцу берашна догӀун йина ю-кх сайра. ТӀаккха истори йовза езаш ю, истори вайн нохчийн санна йоккха истори дукха нехан яц, вай йийца истори йолуш ду, ларъян а еза-кх и истори догӀун. ТӀаккха нохчийн мотт ларбан беза. Нохчийн мотт, истори а ларъеш ца хилча, дӀаболуш бу юкъара. Дала лардойла вай оцу хӀуманах. ХӀора нохчочун ков-керт санна, хӀусам яра тхо дӀакхаьчнарг, амма цӀийнан тӀехьа девлча, тхо дисира Ӏадинчу санна, дукха гена хьалха хиллачу замане кхаьчча санна. Имам Шемал волчу хенахь цуьнан наиб хилла-кх Талхиг бохуш. Оцо йина дуьххьара рехаш. Цо йиниг йоьхна а олу, шолгӀа йиниг мегина-кх цуьнан иштта. Цу заман чохь кхуссуш хилла, тӀулгаш тухуш хилла хӀара. Кхоккха тӀулг чу а биллина. Кхо тӀулг чу а биллина, дӀатоьхначара 2 километр, ах километр дӀакхийтира. Ткъа хьалха дӀабоьдуш болу тӀулг лаьттах дӀалетташ хилла, тӀехьа боьдуш болу ши тӀулг оцу тӀе а кхетий, оцу колчу дӀай-схьайоьхуш. Оцара шо йина ю хӀара. ХӀора хӀума кхузахь шен кхоллаяларал истори йолуш ю. Цул совнах хӀокху метте кхачаран истори а. ХӀара пыткаш еш, АстагӀа-Тимур лелачу хенахь, пыткаш еш, каравеанчун пыткаш еш хилла хӀуманаш ю кхуьйсуш. ХӀара куьйга жуъ зажат деш ю. ХӀара говран санна бага тосуш хилла хӀара гаьллаш. Гаьллаш олу-кх. И дагаш коьртах детташ, иштта и пыткаш еш хилла-кх тахана хӀетахь. ЧӀогӀа ницкъ ма бина вайна. И Хьайбах олуш йолу кино яьккхира оха. Иштта оцу хьал-хьал суьрташ тӀехь гуш ю догӀун, и база догӀун йина яра. Цу хенахь ма-хиллара, оцу чохь 700 стаг, зуда, бер, цӀе а тесна, дагийна-кх цу чохь. Оцу чуьра, Делан ваша, со а вагур ву техьа аьлла, аьлла ван Гихчуьра и накъост, и жима кӀант хилла, и 700 шо долуш. Дера вагур вац хьо-м аьлла, корах аракхоьссина висина ву иза, боьрдах чу а вахана, цхьана хи чу вужу иза, Дала ларвина иза. Оцо язъеш, язйина ю хьуна хӀара книга. Иштта хӀара Хьайбах аьлла. Ну, хӀокхунна приказом забыть аьлла, хьол дӀаяхьийташ, презентацина яхьийташ, иштта язйина ю, язйина ю хӀара. ТӀаккха и кино оха яьккхира цхьана шарахь. ХӀара кхабанаш догӀун хьол дехьара кхаба. ХӀара кхаба. ХӀара кхаба догӀун куьйра олуш ю иза. Налха, тӀоха налха хьабоккхуш. ХӀун деш хилла аьлча, шина куьйга хьалаьцна и куьйра тахка а еш, шен бер кортали царна, шен букъ тӀе а доьхкий, и бер дӀадуьйжуш хилла, налха а хьаболуш хилла. ХӀара а лаьттах йолчуьра хьаяьккхина, аса вовшах летийна ю, реставраци йина сайн хуьлучу агӀор. ТӀаккха яц, иза цхьа шатайпа поппарх догӀун йина куртка ю, цӀера а дахьале. Казахстане дӀа а яхьна, хьаеана, чохь чай ма ло шайн дедас олура. ХӀара тхан нена хилла ду-кх. А, ду. Чу цхьацца драгоценный хӀуманаш, бохча а, мохча а и чу юьллуш хилла догӀун. Царах лаьцна даггара доккхачу асарца дуьйцура Биноев Мовлада, хӀара музей кхоьллина волчу. Кхечахьа сайн музей хаийлча, делахь сайн юьртахь ма дика хир яра-кх иза. Берашна дӀагайта аьлла. Цо бераш дукха дезаш волу дела. Царна цо везий хаьа суна, кхуза бахка а боху. Дерриге доладелира бабин, тӀорказийн, нанин йовлакхийн тӀера. Уьш Мовладис лардора йоӀ бӀаьрг санна, шена сил дукха безачийн безамна. Вайна ши тӀом балале йолу хан генара хан ю-кх иза. 90-е годаш ду уьш, 89-й годаш ду. Оцу хенахь иштта тхан и денен и сундук йолу дела, цхьа коч ю сан чохь дӀайиллина. И йовлакх, тӀоьрмиг, хӀума йолу дела, кхин цхьа бохча хӀума а ю. Эцу Делан, Дала мукъалахь, Ӏарш йийр ю-кх аьлла, оцу сундук чохь Ӏарш еш. ХӀокху хене ма аьлла тӀаккха хӀинца музей аьлла. И сундук тхан денен хилла ю. ХӀинца ас цхьа кечйина реставраци йийр йолуш ду цунна иза. ТӀаккха хӀумма а хилла а яц, иштта цхьа бас ялар бен. Иштта цуьнан йисина ю-кх уьш. ЦӀера догӀучу хенахь цӀахь йисина, цӀа даьхкича а йо, эцу суьйли-бар бохучу чохь Ӏаш, цара сохранить йина. Кхузахь гайш ю Ӏелабахаман коьчалш, жайнаш, шира ахчанаш, суьрташ, тамашийна тӀулгех тамашийна васт хӀоттадалуш. ХӀара тхан деден хилла ю хӀара, хӀара Ӏац. ХӀара цо Казахстане дӀавуьгуш догӀун дӀа а яхьана, цӀа еана ю хӀара Ӏаста хьуна. ХӀара тхан дас лелийнера, хӀинца суна йисна-кх хӀара. ХӀара Черкесск оба оцу нохчаша. Ас сайна тӀеюхуш лелош ю. Кино яккхуш участвовать де ю, масийтта догӀун, масийттаза. Цунна юххе кхозуш топ ю, вай цӀера дале хьалха хилла, шен гӀовцана. Текх ду догӀун хӀара. Хьожу, мел доккха а хаза а ду и дуй, оццу чуьра цхьана яам юуш хилла хьуна доьзало. Лулара чу еанчо юуш хилла хьуна. Лулара гена бовлаза болуш болу лулара цхьа доьзалхо хуьлий охьахуй. Бертахь хилла уьш чӀогӀа. Хьалхалера имам, при имам Шемалех хилла бу хӀара чеда. Шена луург вайш ю кхуза, Мовлади хӀусам санна, даима диллина ду-кх хӀара кхерчан ков-керт. Ас реставраци йина ду яра хӀара леф. Ас хӀокхунна догӀун чохь гипс хӀотто, хӀокху метте доьгӀна дара чохь гипс хӀоттош. Иштта догӀун тӀехула обработать деш, иштта дина, хӀара лерг ас дина ду кхуьнан, ахт-уьска ас бина бу кхуьнан. А ша дечках йина? Ша дечках йина. Цхьа гӀелвалар доцуш, шен балхах самукъадолуш, дуьйцу Мовладас хӀорачу экспонатах. ХӀара текх олу, хӀара ас дина ду, оцуьнга а хьоьжуш. А хӀара кошка ас йина ю, хӀара совгӀатана хьуна ло ас. Вуза йина йолу. Иштта догӀун хӀокху меттехь книжкаш ю суна яздархочо догӀун хьаяхча, и яздархой хӀокху чухула чекхбевлла а боху. Иза гуттара хуьлура шен нийсархошна юкъахь билгал, шен собарца, шен кхоллараллига болу безамца. ХӀокху Мартан чохь восьмилетка школа яра, эццахь со чекхваьлча, со дӀа кӀотарахь, 9 класс цига гӀаш дӀавоьдуш, иштта дехна ас. Кхузара кхин а бераш дара. ТӀаккха цул тӀаьхьа догӀун культпросвет яьккхина ас. ТӀаккха юха спорт заниматься деш хилла со. Цул тӀаьхьа арми вуьгу, армехь кхо шо даьккхина. Германехь служить дина ас. Цигара цӀа веача, колледж дийшира строитель гӀалахь. Иштта эцу шинхьа дешар нисделла сан. Цу метташкахула айса дешча агӀор белхаш бина-кх ас. Цуьнан дукха бу накъостий, гӀоьнчаш а, муьлххачу хӀуманна тӀехь цунна юххе хӀитта кийча а болуш, цо бечу балхах баккхий а беш. Вайна массарна а къомана оьшуш меттиг ю хӀара. Ала лууш дерг хӀун дара хьуна аьлча, хӀокхунна тахана хӀара экспонаташ, дукха генара экспонаташ ю кхунна дуккха а. Царна гӀишло оьшуш яра, чохь помещени оьшуш яра. ТӀаккха и помещени, иза кху меттехь вай хьалха ма-дарра, хӀара экспонатна шен паспорт дуй, и хила дезаш ду. Шира хиларца, мичара хьаяьлла хаарца дуккха ду-кх уьш оцу юкъа догӀуш. Оцу тӀехь и болх бан безаш бу, ца бича дегӀана, хӀорш жим-жим йолуш дӀайойр ю, тӀаккха век научно-технический век, век прогресса, век урбанизации, ва иза важа олу цхьа цомгуш ду-кх вайна. ГӀаланах тера дӀатарлуш йорташ ю, церан дахарш ду. Оцу юкъахь хӀара хӀуманаш тергал ца еш, хӀорш йовр ю. ХӀара вай культура, хӀара вай культура. Вай къоман дуй хьуна мотт, оцу гӀирсашца, вай бечу белхашца цигара хьабаьлла бу вай кхетам, оцу культури тӀера, вай дахаран некъаш тӀера хьабо, вай менталитет. ТӀаккха хӀорш яйча, вай хӀара хӀуманаш, вай эс, память вай дӀаяьлча, вай дуй хьуна культура дӀайолу, вай гӀиллакх дӀадолу, оьздангалла дӀайолу, вай менталитет дӀайолу, вай дуй хьуна индивидуальность олу-кх, как нации, вай индивидуальность дӀайолу. Тахана хӀара музей ца хилча, вай мотт ца бийча, вай библиотекаш ца хилча, тӀаккха вай дуй хьуна гӀирс, хӀокху гӀирс, вай рицкъ лохуш ца хилча, вай хӀумма ца хилла моьттар ду. Хилла. ТӀаккха вай национальный идентичность соблюдать ян, и ларъян, и Ӏалашъян, и кхио, хӀара санна йолу меттигаш оьшуш ю вай. Дала кху тӀехь кхунна аьтту бойла, Дала а кхунна оцу тӀехь, гӀишло яр тӀехь, хӀокхо гулбина болу хӀара экспонаташ Ӏалашъяр тӀехь Дала накъостал дойла. Накъостий ма ду. Кхунна оьшуш схьа а бан боху. Иштта далуш дерг, къайна велахь, иштта сайга хьаэна агӀо. ДӀаяхьа а гӀерта, хӀора санна болчу балха тӀехь. Аса жима волчу хенахь иштта гӀазкхийн инструмент ма ю и гитара, и локхуш Ӏедал дара сан. Цул тӀаьхьа юха балалайка а Ӏемина суна, кхин инструменташ а Ӏемина, культпросвет доьшуш вара цу хенахь, музыкальный. ТӀаккха иштта догӀун юха инструменташ а Ӏемира суна. Тхан дедас иштта цхьа пондар беш, и цо пондар бан гӀерташ ваьллина дагадогӀу суна, Донда бохуш вара цхьа юрт йолуш. Эццахь галбаьлла сан и пондар, цигахь бисира сан иза, хӀинца хӀун хилла ца хаьа суна. Ас йина иштта цхьана дечках ас йина хӀума. Иштта хьуна цхьа жима догӀун мерзаш хезира цуьнан, тхан дедас бинарг санна пондар бацара, цо пондар бира. Иштта цуьнгахьара цхьа ду аьлла хета суна. Эццахь ас тӀе дог догӀун иштта. И пондар, хӀинца ас и деш ду. Йо, балхах лаьцна хӀара-хӀара пондарш ас деш ду. Пондарш, гитараш до ас. В основном хӀара дечка пондарш вайн нохчийн инструмент ю. ХӀара пондар, хӀара ёлка олуш йолчу, оцу дечках еш ю. ХӀара цунах заготовкаш хьаяхьа. ТӀаккха оха тӀехьа догӀун фанера хьовзийна, иза а ца до ас, иза а деревянный ю сан. ХӀунда аьлча бекар чӀогӀа вайна ма хаьара, дика бекаш бу иза. ТӀаккха иштта и заготовкаш хьа а йохий, юха клейс догӀун вовшахлатта бо-кх ас. ХӀара гриф олу хӀокхунах, хӀара хьалавуьйтуш йолу гӀалжа. ХӀара яккха жима хала хуьлу. ХӀара коьртаниг ю хӀокху тӀехь. И собрать бо, юха и кладеш тӀе хӀиттадо-кх. ХӀара хех хьокхуш, иштта харш доккхуш. Иштта дош тӀе хӀиттадо, хӀинца догӀуна пхенаш тӀе тесчахьана. ХӀара дӀалакхалур болуш бу. Мовлад, тхан каналан леррина цхьа музыка. Мовладан ши сатийсам бара, цхьаъ цо хӀинцале кхочушбина, шен чохь хьуьжар йолуш маьждиг дарца, шен кетӀахь. Мехкаршна иштта маьждиг дан меттиг а билгалйина цо, Дала мукъалахь. Тхан дас догӀуна иштта, 2006 годехь велира иза. Маьждигаш вайн цул тӀаьхьа долийна ду. Хьуьжарш, маьждигаш. Тхан отец олура, тхан дас олура, ара, Дела, Мовлад, шена-м гур дац иза. Цхьа дика дӀахӀуттур долуш вайна эвлаяаш ма-дийццара, маьждигаш деш, хьуьжарш еш, хаза дӀахӀуттур долуш ву аса куьйгалле баьхкинарш. Дика нах бу хьуна, Мовлад, дика. Шайн орам дика болуш, бусалба нах бу, воккхаве хьуна ша. ГӀоза хилла шу, элира цо, и маьждиг дезаш вара иза. ХӀокху кертахь дийр дара хьуна со цу хене ваьлча. Дада, хьан хан яхйойла, ас хьан цӀарах маьждиг дийр ду-кх аьлла. Иштта дина ду-кх цо и. Оцу чохь Къуръан дӀа а хьехна бераш. Оцу чохь ламаз а до, цхьа ткъех йоӀ чу хиъар йолуш. ЙоӀ бераш, божа бераш, оцу чохь дика ца хуьлу, оцу чохь Къуръан дӀа а хьоьхучу хенахь девешин кӀант шина ламаз юкъехь, хӀара малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламаз, маьркӀажа ламаз тӀекхачийна, оцу юкъехь Къуръан дӀа а хьоьхуш, иштта лелла, тӀаккха мехкаршна отдельно хила дезаш ду. Иштта ян дагахь ву со, валаза висахь. ШолгӀа болу сатийсам оццул хала ша вовшах тоьхна йолу экспонаташ цхьана тхов кӀел ерзо. Дуьххьара догӀун сан и помещение хуьлийла а лаьара, тӀаккха и номерш эцчохь дӀахӀиттийча гуш хӀара яра дика, чу яхь сан йолуш ю, кхин а ломахь суна вовшах тоьхна а йогӀу. Лаам и бара сан, пока ницкъ ца кхачийна, иштта лаьтташ ма ю сан. ХӀоранна лоьмар хӀоттош, шелонах, догӀанах лар а еш, Ӏалаш еш, тӀекхуьучу уьре уьш дӀакхачийтархьама, цаьрца а ма юй вай истори.